Kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Efendim malumunuz şanlı ordumuz, şerefli ordumuz verdiğimiz sürenin sonunda ya Allah Bismillah dedi, zındıklara, zalimlere, iç soylarına karşı bir harekat başlattı. Sebebi bizim derdimiz Suriye değil, bizim derdimiz Suriye toprakları değil. Hiç kimsenin malında gözümüz yok. Ama bizim malımıza, bizim toprağımıza göz dikenlere de müsaade etmeyiz. Bahar Kalkanı Harekatı diye başlatılan bu harekatta güvenlik güçlerimize, askerlerimize, polislerimize Allah yardım eylesin. Rabbim inşallah sekinet ordularıyla desteklesin. Kazalardan, belalardan, kahvelerin tuzaklarından korusun. Bahar Kalkanı isimli şiirimi şu anda İdlib'de cihat halinde olan askerlerime, polislerime ve siz kıymetli takipçilerime armağan ediyorum. Gözün aydın Esed, isteğin oldu. Reisin verdiği süreniz doldu. 2500 it leşleri kaldı. Ecelin olacak bahar kalkanı. Zeytin dalı dedik, depene vurduk. Akıllısın diye bir mühlet verdik. Pençemize düşen kahveler gördük. İntikam alacak bahar kalkanı. İdlib'e baharı erken getirdik. Radarın füzeni yere batırdık. Yine ters köşeye nasıl yatırdık? Gözyaşı silecek bahar kalkanı. Kaçacak yer arar bakın it soyu. Yaşar gece gündüz aynı korkuyu. Öğrendin mi şimdi güçlü orduyu? Mazluma gülecek bahar kalkanı. Kaşınma, kaşırız dedik duymadın. Soçi kararına niye uymadın? Kaçan itlerini daha saymadın. Uykunu bölecek bahar kalkanı. Çekildim desem de inanmam gayrı. Bekleme, dokunmaz Putin'in hayrı. Hoş olur geberen itlerin seyri. Aklında kalacak bahar kalkanı. Bize diş göstermek maharet ister. Başka marifetin var ise göster. Kanı bozuk itler, niyeti pisler. Soyunu vuracak bahar kalkanı. Güvenlik gücümü Rabbim koruya. Mehmet'in gönlünde yer yok korkuya. Çatıp bela buldun şanlı orduya. İtleri sürecek bahar kalkanı.